Łatka, kaś ty jest? A. Łatka, wylyś. Jeszcze się nie trzeba kryć. Dzisiaj uciekamy od miejskiego zgiełku. Romantyczny obiad w rezerwacie przyrody. Powinno być pyszne i tylko rok przeterminowane. To co? Ubieramy się i idziemy. Trzeba korzystać z jeszcze pięknej pogody. Łatka, idziesz ze mną? Co? To nie wiem, czy to znaczyło tak albo nie. Internet kocha koty, to żeby podbić lajki, to cię tu trochę, Łatka, poiskam na kamerze, co? Chyba się podoba. Co? Zmierzając do urokliwego miejsca zakątka przyrodniczego, nie sposób pokazać tutaj pewnego regionalnego ewenementa, czyli miejsce, gdzie ludzie wyrzucają sobie śmieci. Nie wiem, czemu to robią. Dalsze komentarze uważam za zbędne. Przypinam mikrofon reporterski. Rozbark, Bytom, Górny Śląsk, 26 października 2022. Znajdujemy się pod wiaduktem. Pod wiaduktem, którym też nierzadko przebywają postaci nietuzinkowe. Dzieją się rzeczy niestworzone. A my tymczasem zmierzamy na Żabie Doły. Taki zakątek przyrodniczy, bardzo uroczy, na styku Bytomia, Piekar Śląskich i Chorzowa. 226 hektarów, z tego co wyczytałem na Wikipedii, terenów takich głównie pokopalnianych, po starych wyrobiskach z stawami, zielenią, kilkaset unikalnych na jakąś tam skalę, unikalne gatunki, prawda, roślin i zwierząt, a po drodze krajobrazy, jak widzicie, takie trochę marsjańskie, można by rzec. A kiedy ja jeszcze byłem małym dzieckiem, to tutaj środkiem tej drogi biegły tory od wąskotorówki, gdzie taka wąskotorówka, jak dzisiaj jeździ na trasie Bytom Miasteczko Śląskie, ciągnęła po prostu wagony z węglem. Można jeszcze na YouTubie znaleźć taki filmik chyba gdzieś z lat 90., jak pośród tych stawów jedzie właśnie taki skład. Kurde, nie chcę się cały ugnoić, ale korci mnie zboczyć z drogi i tam pójść zobaczyć, co to się tam, jak to tam wygląda z tamtej perspektywy. To idźmy. Tu często przyjeżdżają na jakichś kładach, krosach, jakieś tu wyrabiają cuda. No ja myślę, że kolejną część Duny można by tu bez kozery kręcić. Mam nadzieję, że mi tu z tego piachu nie wyjdzie olbrzymi robal. No, jest wysoko, ale tam już widzę chyba komin od zakładów Orzeł Biały, ale jeszcze wyżej musisz. Może nie jest to pustynia Gobi, ale też ciekawie, chociaż nie ma bunkrów. Wlyź jeszcze wyżej musza, bo inaczej się udusza. O, to są ślady. Dzicza. Co ma dzik? Racica? Kopyto? Noga? Ale że on tu wszedł pod górę. Dzik alpinista. No. I tak. Bardzo przyjemny, można powiedzieć, relaksujący widok. Tam budynki zakładów Orzeł Biały. Dobrze, schodzimy. Kierujemy się tam. Tu na tych przejazdach kolejowych też się znajdują czasem bardzo ciekawe graffiti, bardzo ciekawe malunki. No i takie coś to ja rozumiem, a nie jakieś HWDP i pobazgrane gówna na odnowionej kamienicy. Kurde, jak to jakiś chyba Siux albo inny Apacz. O, aż mnie trochę zainspirowało. Trzeba się wybrać na grzyby. Tutaj kiedyś dosłownie całe to pole, całe aż tam i z drugiej strony było gęsto obsiane słonecznikami. I nikt tych słoneczników nie zebrał i one wszystkie zdechły. A ja potem jadę do Katowic i przy rynku w Katowicach stoją budy, gdzie panie sprzedają kwiatki i pani mi proponuje jednego słonecznika na przykład za 12 zł. No i tak to mniej więcej się prezentuje, że wzdłuż tej drogi, aż tam daleko dalej, po obu stronach mamy zawsze jakieś stawy,
Poprzecinane jest to starymi, już nieczynnymi w większości przejazdami kolejowymi. I tu w którymś stawie, chyba nie w tym, tylko dalej, grasują bardzo agresywne, szkolone łabędzie. To znaczy one już z odległości 300-400 metrów widzą, że ty tam jesteś i są nauczone, że daje im się chlebiczka. A jak ty ich nie poczęstujesz tym chlebiczkiem, no to one dostają kurwicy. A taki duży, dorosły łabędź, szczególnie w towarzystwie młodych, jest bardzo groźny. Ma kły jadowe, strzela laserem z oczów i zieje ogniem. Tak jak mówiłem, bardzo uroczo, ale idziemy dalej. Porobili takie jakby miejsca, gdzie można sobie usiąść, odpocząć, kosze na śmieci. Bardzo fajnie przystanąć, oprzeć się tutaj troszkę, pomedykować nad życiem, ponapawać się widokiem, a z drugiej strony, proszę Państwa, można też jebać. No i żaba. Ponętna baba wodna wróżka. No widać, że nawet w środku tygodnia tutaj przyjeżdżają ludzie wychillować bombę, a tu sobie możemy przeczytać, jakie tu mamy ptaki. Może będzie też wilga. Czy jest tutaj gdzieś łabędź morderca? Chyba akurat dziś mamy szczęście i nie ma, ale to by się oglądało na YouTubie. YouTuber pogoniony przez łabędzia. No i oczywiście pełno wędkarzy, albo jak się to nazywa po naszemu, rybiorzy, ale oczywiście łowienie tutaj tylko z ważną kartą wędkarską. Ja całe życie łowiłem tylko na takich dzikich stawach, gdzie nikt cię nie skontrolował nigdy. Tu akurat fajna miejscówka, żeby sobie przycupnąć i spożyć survivalowy posiłek. Oczywiście jak się ma fajny nóż do takich momentów, to po co go wziąć ze sobą? Dobra, jakoś się udało. Co my tu mamy za pyszności? Pancerne wafle, które można użyć jako kamizelkę kuloodporną albo obłożyć nimi czołg. Konserwa tyrolska, bezpłomienny podgrzewacz do jedzonka. Cukierki, mokre chusteczki, guma do rzucia. Mięso z kaszą gryczaną, powinno być spoko. Napój izotoniczny, owoce liofilizowane, druga partia sucharów i jakiś chyba batonik. Owoce to tam owoce. Zobaczmy, co cudo. A, to jest w tym opłatku takim. Nie zdzierać, można zjeść. Może być. Dobra, oficjalny test. Jak Niklaus ma jeszcze mocne zęby. O! Chcecie takiego wojskowego suchara? Byście się tym dławiły. Ała. To może suchar styknie. Tyrolska mielonka. Biorę to ze sobą. Będzie na kolację. Mięso z łypatki wieprzowej 43,3%. Bardzo fajną rzeczą są te bezpłomienne podgrzewacze, bo wiecie, rozpalić ogień to jest czasem ciężko niemożliwe. Na przykład w deszczu albo przy złych warunkach. No i może nas wypatrzeć wróg. Tu akurat nie ma wroga, ale jakbyśmy byli na wojnie. No i można wywołać pożar. A tu wkładamy, zalewamy wodą i jest gitara. Wedle instrukcji otwieram. Cyk. Wkładamy nieotwarte jedzonko. Teraz do tego nalewamy 100 ml wody. Składamy rękaw nad posiłkiem. Wkładamy z powrotem do tego papierka. Voila! Ła! Bym wylał wodę. Wygląda jak narkotyki. Czyli, że spoko. Test it out. Jak rozwodnione oshi. Może być. Tu już buzuje. Może coś z tego będzie. Przy okazji, jak znajdujemy się w takich pięknych okolicznościach przyrody, to opowiem Wam, jaką tu miałem genialną zabawę jako małe dziecko. Małe dzieci w ogóle słyną z genialnych zabaw. Otóż wszystko, co znalazłem pod ręką, układałem tutaj na tym przejeździe kolejowym na torach. Pół bidy, jak się układa kapsle i jakieś pieniążki. Gorzej, jak zaczyna się na torach układać cegówki. Ale nie mam żadnego info, żeby kiedyś jakiś pociąg się wykoleił, także chyba jest ok. Zresztą tyle lat już minęło, że jak coś, to się przedawniło. Wszystkie procesy chemiczne się dokonały. No, wygląda to poważnie.
zgodnie ze wskazaniem parzy. Jak urwę to noża nie mam. O, coś mi wytrysło na rękę. Ten tłuszcz się chyba miał rozpuścić. Może za krótko było? Słuchajcie, w takich okolicznościach przyrody wszystko smakuje jak z Sheratona. Spróbujmy. Ej, bardzo spoko mięsko. Mega tłusta, omaszczona kasza, ale smakowo naprawdę gitara. W ogóle te polskie racje żywnościowe są bardzo dobre, a polskie racje żywnościowe wojskowe są bardzo dobrej jakości, co potwierdza wielu fachowców na tle innych nacji europejskich i światowych. Naprawdę jest spoko. No to smacznego. No i kurde gitara. Survival savoir vivre. Jeszcze można popić izotonicznie. Pamiętajcie koniecznie, jak jecie takie rzeczy w terenie, żeby po sobie ładnie posprzątać. No chyba, żeście są na wojnie, no to wtedy to nie jest takie super ważne. Można się zbierać. Jakby ktoś szukał romantycznego miejsca na Górnym Śląsku, w okolicy Bytomia do pochillowania, albo może na jaką randkę, albo coś, to Żabie Doły, myślę, się bardzo fajnie nadają. Rekomenduję. Coś miałem jeszcze takiego rzec słowem podsumowania. Nie wiem. Życzę Wam miłego dnia albo tam nocy, nie wiem kiedy to oglądacie i trzymajcie się zdrowo. Widzimy się za niedługo na kolejnych materiałach, jakichś różnych głupich, mniej i bardziej. Albo na Twitchu też wpadajcie. Nara.